Kita kada umpat Jumat atau kada umpat jamaah itu dibolehkan, bahkan tetap dapat pahala Jumat, pahala jamaah. Syaratnya empat. An yakunal udzru syar'iyyan. Uzurnya itu syar'i. Uzur nang sudah dibikin, uzur nang sudah ditentukan oleh syar'i. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. A'dzarul jumu'ati wal jama'ah. Uzur-uzur Jumat dan jamaah. Idza takhallafa an huduril jumu'ati awil jama'ati bisababi udzrin min hadzihil a'dzar fala itsma alaihi fil jumu'ati wala karahiyata fil jama'ah walahu ajrul hadir bi syurutin arba'ah. Apabila batinggal seseorang daripada menghadiri Jumat atau menghadiri sembahyang berjamaah dengan sebab uzur daripada ini uzur-uzur yang akan disebutkan, maka tidak ada dosa atasnya pada Jumat dan tidak ada makruh pada meninggalkan jamaah. Dan bagi dia pahala orang yang hadir dengan syarat-syarat yang empat. Sembahyang Jumat berjamaah itu hukumnya fardu ain. Tetapi kalau kita ada uzur, boleh kita kada ke Jumat, sembahyang zuhur di rumah aja. Karena ada uzur. Dan tetap dapat pahala sembahyang Jumat berjamaah. Sembahyang lima waktu lainnya berjamaah. Apabila kita kada berjamaah tanpa uzur, makruh. Tapi bila kita kada berjamaah karena ada uzur, nah, bagi dia tetap dapat pahala walaupun sembahyang di rumah saurangan. Dengan beberapa syarat yang di bawah ini. Ada hadis Rasulullah, "Idza maridal abdu aw safara, kutiba lahu minal amal ma kana ya'maluhu sahihan muqima." Rawahul Bukhari. Apabila sakit seorang hamba atau dia musafir, ditulis baginya daripada amal sesuatu adalah dia melaksanakan itu amal pada waktu sihat dan pada waktu mukim. Orang nang lagi sihat terbiasa tahajud malam. Waktunya sihat terbiasa sembahyang berjamaah. Sakit, tahajud kada kawa, sembahyang berjamaahnya kada kawa, tetap ditulis oleh Allah. Kutiba lahu minal amal. Tetap ditulis. Jadi walaupun inya kada tahajud, dianggap Tuhan tahajud. Walaupun inya kada sembahyang berjamaah, dianggap Tuhan berjamaah. Kenapa? Karena biasanya orang ini tahajud, biasanya berjamaah, tapi karena dia sakit, lalu dia kada kawa. Ini adat nang bagus, kebiasaan nang bagus. Atau musafir. Nah, inya kalau inya kada musafir, artinya ada di benua, ada di kampung, sembahyang berjamaahnya rutin, tahajudnya rutin. Nah, berhubungnya dalam perjalanan musafir, kada kawa tahajud, kada kawa sembahyang berjamaah karena musafir. Nah, tetap dapat pahala sebagaimana dia ada di benuanya. Yang pertama, kita kada umpat Jumat atau kada umpat jamaah itu dibolehkan, bahkan tetap dapat pahala Jumat pahala jamaah syaratnya empat. An yakunal udzru syar'iyyan. Uzurnya itu syar'i. Uzur nang sudah dibikin, uzur nang sudah ditentukan oleh syar'i. Kama saya'ti, lagi akan datang kena keterangan. Nang kedua, wa an yakuna mimman ya'tadul hudur, bahwa adalah dia orang nang terbiasa hadir. Nah, ini sudah terbiasa bila Jumat ke masjid. Sembahyang lima waktunya berjamaah, sudah terbiasa. Itu nang dapat pahala, walaupun inya kada tulak ke Jumat, tapi biasanya tulak karena uzur. Wa tasbutul adah bimarratin wahidah, dan sabit itu adat walaupun sekali. Hanyar memulai handak sembahyang berjamaah nih, hanyar memulai maghrib sekali hanyar berjamaah, juhur sekali berjamaah hanyar, subuh sekali berjamaah, hanya sekali. Begitu hari kedua hujan, umpamanya kada ada payung, hujannya labat, kada kawa inya ke masjid berjamaah. Nah, dicatat sudah, walaupun hanya sekali adatnya itu. Apalagi nang sudah bertahun-tahun biasa sembahyang berjamaah maginnya. Nang ketiga, wa an la yata'atas sabab, dan bahwa dia tidak memperbuat sabab. Kada memperbuat sabab. Artinya uzurnya ini kada diulah-ulah. Kalau diulah-ulah, nah itu kada termasuk. Nang keempat, wa an la yata'atta lahu iqamatu jama'atin fi baitih. Nah, bahwa tidak mungkin, tidak kawa baginya, tidak bisa baginya melaksanakan jamaah fi baitih, di rumahnya. Biasa ke masjid, harinya hujan labat, lalu kada kawa. Berjamaah di rumah, kada ada jua orangnya. Nah, sembahyang surangan, dapat pahala berjamaah. Jadi mun di rumah ada aja nang kawa dibawai berjamaah, nah dibawai nang di rumah nitu. Kalau kada dibawai pang nang di rumah sembahyang surangan, nah kada dapat pahala jamaah karena ada aja kawan. Wa qila, dan dikatakan, yusytaratun nadam fi adam ala adamil hudur, dan disyaratkan menyesal atas tiada hadir itu. Wal a'dzaru hiya, bermula uzur-uzur jamaah ialah, pertama, al matar, hujan. In balla saubahu, jikalau membasahi pakaiannya, walam yajid qinna, dan tidak ada kenaungan. Mulai rumahnya nitu ke masjid atau ke langgar, kada ada kenaungan dan kada ada payung. Amunnya turun basah. Boleh kada ka Jumat. Boleh kada ka Jumat. Boleh kada berjamaah amunnya hujan tadi. Nang kadua, syiddatur rih bil lail, bersangatan angin di waktu malam. Nang katiga, syiddatul ju' wal atas bi hadrati ma'kulin aw masyrub, bersangatan lapar, haus di hadapan makanan atau minuman. Ini parut saling laparan. Parut saling laparan, disurungi orang makanan. Surungi orang makanan. Kamat orang di masjid. Kamat. Amun aku makan ini, kada sawat lagi dah berjamaah. Orang sudah kamat. Amun aku ke masjid, parut lapar, makanannya sudah siap. Nah, boleh kita kada berjamaah. Makan makanan itu habisakan. Jadi lapar, makanannya siap. Itu nang uzur. Mun parut lapar, nasinya belum masak, urang kamat. Baik ka langgar, kada kawa dimakan jua, masak masih nasinya. Ini yang sudah dihidangkan, sudah dihidangkan. Syiddatul ju' wal atas. Nang keempat, syiddatul bardi wal harri, bersangatan dingin dan panas. Cuaca bersangatan dingin, bersangatan panas. Nang kalima, taqtiru suqufil aswaq allati fi tariqihi ilal jama'ah. Titikan atap-atap pasar yang pada perjalanannya kepada jamaah. Misalnya rumahnya ini ke masjid tuh beserubung. Nah, ini liwat di serubung-serubung. Kaya di Makkah tuh ada pasar sing kan, beserubung itu menuju masjid. Nah, lalu sing ini titikan dan mirisan. Mirisan. Jadi kalau pun kita liwat, dikhawatirkan basah jua. Uzur jua nitu berjamaah. Nang keenam, zalzalah, ada gempa bumi. Nang ketujuh, al-wahalu, licak. Jalan ke masjid licak. Artinya arinya kada hujan, arinya kada hujan, cuma licak. Bihaitsu yukhafu minhu suqut, dengan sekira-kira dikhawatirkan daripada licak itu terjatuh, awit talawusu, atau bercelumur. Boleh jua nitu. Nang kedelapan, kasratus salji wal barad, banyaknya salju. Ini amun urang nang daerah bagana di tempat banyaknya salju, ini tuh di sini kadada. Nang kesembilan, syiddatus samum, bersangatan angin samum. Sini kadada jua angin samum itu. Di daerah Arab sana ada angin nang ngarannya angin samum. Nang ke-10, tatwilul imam ziyadatan alal masyru', memperpanjangnya imam lebih atas yang disyariatkan. Boleh kita kada ke masjid, boleh kita kada ke Jumat, nah, boleh kita kada sembahyang berjamaah apabila imam nitu panjang bacaannya daripada nang disyariatkan. Misalnya Jumat, Jumat itu kan nang disyariatkan Sabbihisma rabbikal a'la atau Hal ataka hadisul ghasyiyah atau surah Jumat dan surah Munafikun, itu syariatkan. Ini kada, bila sidin tu jadi imam bilang bahajus-hajus membaca Qur'annya. Bila sidin tu jadi imam panjang bacaannya. Nah, kita boleh bila sidin tu imam kita kada turun, di rumah aja. Tetap dapat pahala jamaah. Karena si imam ini memanjangi daripada nang disyariatkan. Nang ke-11, tarkul imam sunnatan maqsudah. Si imam itu meninggalkan sunat-sunat yang dimaksud. Bila sidin tu imam subuh, kada mau kada bakunut. Nah, boleh kita kada ka langgar, di rumah aja sembahyang. Boleh aja. Karena si imamnya meninggalkan sunat. Atau bila sidin itu imam, kada mau baca surah, Fatihah, ruku. Kada basusurahan bila sidin tu jadi imam. Nah, boleh kita kada umpat, bersembahyang di rumah aja. Jumat kah misalnya. Nah, Jumat. Bila sidin itu imam Jumahat, panjang banar surahnya. Panjang pada nang diatur oleh fikih nih. Kan fikih ada maatur sudah. Fikih maatur ayat Jumat tuh ini surahnya. Bilanya keadaannya pina angin ribut, nak hujan, ini nang dibaca surahnya. Ini kada tahu angin ribut, tetap Sabbihisma rabbikal a'la. Nah, kita boleh kada turun. Kada ke masjid. Tarkul imam sunnatan maqsudah. Nang ke-12, al-maradu, sakit, idza syakka alaihil hudur, bila mana sulit atasnya hadir. Kama syakkatil masya fil matar, sakit bila mana sulit atasnya hadir, seperti sulitnya berjalan pada hujan. Boleh jua. Nang ke-13, at-tamrid limaridin la muta'ahhida lahu au kaunuhu ya'nasu bihi, merawat urang garing. Merawat urang nang garing, nang kadada merawat bagi dia, nang kadada maharagu bagi dia, si garing. Saurangannya nang maharagu. Nah, prai tu, yang bajamaah boleh kada, ka Jumat boleh kada, maurus nang garing ni haja diurus, diharagu. Au kaunuhu ya'nasu bihi, atau keadaannya si nang garing itu suka dengannya. Nang lain banyak haja nang manggaduh, cuma sidin tu suka lawan aku haja. Sidin tu suka aku nang malihara sidin, aku nang manggaduh sidin. Dan nang lain banyak ai. Nah, boleh kita kada ka Jumat, boleh kita kada sembahyang berjamaah, khusus maharagu nang garing tadi. Nang ke-14, israful qarib alal maut. Paraknya kula atas mati. Wa illam ya'nas bihi, sekalipun dia si nang garing itu kada suka dengan dia. Keluarga kita sudah parak mati dalam sakaratul maut. Nah, kita dianjurkan menghadapi ini haja, biar kada usah sembahyang berjamaah ke masjid atau kada usah ke Jumat. Nah, menghadapi nang dalam sakaratul maut ini. Wa misluhu, seumpamanya al-qarib tadi, az-zaujah, bini, wasihru, mintuha, wal mamluk, budak, wasadiq, kawan, wal ustaz, guru, wal mu'tiq, wal atiq. Nang memerdekakan dan yang dimerdekakan. Nang ke-15, al-khauf ala nafsihi au irdihi au mali au ikhtisasihi. Nah, takut dia atas dirinya atau pribadinya atau hartanya atau harta-harta lain nang murah harganya. Ini musim-musim kada aman. Musim kada aman. Kalau aku ke masjid sembahyang, di rumah kosong, kadada orangnya, bisa dibongkar orang rumah. Nah, boleh kita kada usah masjid, di rumah aja sembahyang. Kenapa? Karena rumah kada aman. Boleh ini tuh. Artinya, walaupun Jumat, walaupun Jumat, ini Jumat ini kadada orangnya, saikung di rumah. Amun aku ke masjid ini, maka ini musim maling. Makinnya Jumat, makin banyak malingnya. Nya orang ke masjidan. Nah, jadi aku kada berani ke masjid, di rumah aja sembahyang sorangan, boleh. Dan tetap dapat pahala jamaah. Tetap dapat pahala Jumat. Mulazamatu gharimihi lahu, melazimi orang nang mahutanginya bagi dia. Fayu'dzaru, maka diuzurkan, idza kana mu'sira, bila mana dia susah kada kawa bayar. Walam takun lahu bayyinatun, dan tidak ada baginya saksi, ala i'sarihi, atas susahnya dia. Ini orang nang banyak beisi hutang. Orang nang beisi hutang. Amun aku turun pada rumah, bah, sudah dikapungnya nang mahutangi aku. Dikapungnya pacahan aku. Maka handak mambayari kadada, nang dibayarakan ni kadada. Amun aku kaluar rumah, kena dicariinya aku, ditangkapnya. Karena aku ada hutang lawan inya. Nah, boleh bersembunyi dalam rumah aja berapa bulan kan ini. Prainya Jumat, prai jamaah. Dan tetap dapat pahala, pahala jamaah dan pahala Jumat. Raja afwi uqubatin alaih, nang ke-17, nah, mengharap kemaafan hukuman atas dia. Fayu'dzaru muddatan, maka dia diuzurkan satu masa, yaskunu fiha, yang tenang pada itu masa, ghadabul mustahiq, kemarahan orang yang berhak, ghaliban, pada kebiasaannya. Nah, ini urang misal mahantam urang. Si A mahantam si B. Si B ini handak membalasnya. Handak membalas. Nah, si nang mahantam ni boleh bagana di rumah haja dengan harapan bila kada melihat aku, barangkali inya dingin kena kemarahannya. Nah, barangkali inya ampih kena sarik, lawas kada melihat aku sudah seminggu, 2 minggu kada melihat lagi aku, barangkali inya dingin, ampih sarik. Nah, boleh jua nitu. Raja'a afwi uqubatin alaih fayu'dzaru muddatan yaskunu fiha ghadabul mustahiq ghaliban. Nang ke-18, mudafa'atul hadas ma'a sa'atil waqti. Menahan hadas serta luasnya waktu. Urang kamat handak qada hajat. Nah, qada hajatkanlah dahulu. Biar ja sembahyang kada berjamaah, tetap dapat pahala jamaah. Wa amma idza dhaqal waqtu, adapun bila mana sempit waktu, fala yu'dzaru, kada diuzurkan. Amun waktu sempit sudah, waktu sempit, kalau aku kada hajat, keluar waktu sudah habis. Nah, kita disuruh menahan ini hajat. Jangan sampai kita kada hajat, dirisakan dulu sembahyang. Karena kalau kita ka jamban, habis sudah waktu zuhur, takada sembahyang zuhur. Nah, kada boleh itu. Biar ariti behimat dimapakah. Illa idza khafa ala nafsihi dharar, kecuali ya takutnya membahayakan. Ya mun diarit ni bisa membahayakan ini. Nah, iya ini tuh. Nang ke-19, faqdu saubin laiqin bihi, ketiadaan pakaian yang layak dengannya. Orang ni kebiasaan kalau inya ka langgar, ka masjid, baju putih. Itu sudah layak inya. Ini sudah rutin, sudah jadi kebiasaannya kalau inya ka masjid, ka langgar, baju putih, tangan panjang. Dan inya kada layak memakai baju selain itu, karena orangnya misal ini. Kalau inya pakai baju kaos, baju batik, kada cocok. Inya layaknya memakai baju-baju itu. Nah, jadi bila ka langgar inya baju putih, tangan panjang. Suatu hari, baju putih tangan panjang ini kada kawa dipakai. Kada kawa dipakai, ima basah, ima najis, ima apa. Baju batik ada, baju lain banyak. Nah, boleh inya kada ka langgar, boleh kada ka Jumat. Kenapa? Karena inya kada patut makai baju ini. Kebiasaan baju nang putih tangan panjang itu boleh jua. Kafaqdil imamah liman ya'tadul khuruj biha, seperti ketiadaan surban orang nang biasa keluar rumah dengan surban. Inya ini sudah ini tuan guru umpamanya, bila keluar rumah tuh pasti bersurban. Ke masjid, ke langgar pasti bersurban. Satu hari surbannya kada dapat mencari, ke manakah kadada. Urang pang sudah Jumahat, boleh inya kada ka Jumat. Kenapa? Surban ni kadada. Karena kebiasaannya inya sudah memakai surban itu. Ghalabatun naum, ghalabatun naum nang ke-20, ghalabatun naum bi an ya'jaza an daf'ihi li masyaqqatil intizar. Bersangatan handak guring. Kada kawa lagi inya manahan handak guring nitu. Karena musakkatnya menunggu. Musakkatnya menunggu. Nya kalau di zaman Rasulullah itu, nang imamnya Rasulullah. Dan Rasulullah itu kada mungkin sidin lakas keluar. Misalnya pukul 7 lewat 10 bang, Isya. Karena sidin jam 2 malamnya keluar. Hanyar kamat. Nanti nang jam 12 malam sidin hanyar keluar pada rumah. Jadi jamaah ni begitu bang Isya, di masjid tu mahadangi ya, hadangi Rasulullah. Jam 8, 9, sampai kena tengah malam, hanyar sidin keluar, kamat. Jadi siapa-siapa nang kada tahan manahani ini tu mengantuk banar sudah, sembahyang surangan. Bulik lagi dapat pahala, pahala jamaah. Nah, itu. Ini kada boleh pang sahabat tu kamat kalau kadada perintah Rasulullah maka. Jadi, Nang ke-21, at-takhalluf an safarir rifqah atau rufqah boleh. Inistauhasya. Nang ke-21, kita diuzurkan kada bajumat, kada bajamaah sembahyang, nah, tertinggal daripada rombongan. Ini kalau aku sembahyang bajamaah, kawan kada handak bajamaahnya, samuturan kada handak bajamaahnya. Mun aku surang bajamaah, tinggalakannya. Nah, uzur, boleh kita kada berjamaah karena khawatir ketinggalan rombongan. Inistauhasya, jikalau dia merasa kada nyaman. Amunnya merasa nyaman, tertinggal pada rombongan, kada jadi masalah, tetap aja disuruh berjamaah. Nang ke-22, aklu muntinin niyyi'in. Mamakan nang bau kada nyaman, nang mantah. Walam yaqdir ala izalati raihatihi, dan kada kawa menghilangkan baunya. Ya, misal makan nang apa kah dimakannya, nang mantah kah, di dari bawah sini dipadahkannya, atau nang masak kah, sama haja jua. Begitu kita makan itu bau muntung kita ini, bau muntung. Basikat gigi sudah, bakukumur sudah, tatap bau. Nah, jangan turun ke Jumat ini. Kada usah ke masjid. Boleh nih sembahyang juhur di rumah aja. Boleh sembahyang lain-lainnya, kada makruh, di rumah aja juhurnya, asarnya, maghribnya. Selama belum hilang. Nang ke-23, faqdu markubin laiqin bih, ketiadaan kendaraan nang cucuk dengannya. Orang ini biasa nang cucuk lawannya kendaraan bersepeda motor. Inya ke masjid bersepeda motor. Kalau bersepeda kada layak inya, kada cucuk bersepeda. Satu hari sepeda motornya macet, sepeda ada, nah, bolehnya kada bajumat. Kenapa? Sepeda motornya ini rusak. Karena kebiasaan sudah nang cucuk bagi dia itu berkendaraan dengan sepeda motor umpamanya. Nang ke-24, simanun mufritun, lamak nang melampau batas. Awak ini lamak banar, melampau batas. Artinya sulit untuk bergerak-gerak itu nah, sulit. Kalau inya berjalan ke masjid ini lapah banar inya ini, awaknya sing baratan nang kaya itu. Nah, ini uzur jua. Nang ke-25, al-isytighal bi tajhizil mayyit, bekerja dengan mempersiapkan ke orang-orang mati, mempersiapkan orang mati. Misalnya parahatan memandii kan, apakah kamat orang, kada usah berjamaah dulu, birisakan mandi orang mati nih. Atau menabuk luang kuburan itu kah, atau mengapannya kah. Nang ke-28, nang ke-26, wujudu man yu'dzihi fit tariq, adanya orang nang menyakitinya di perjalanan. Inya bila tulak ke masjid atau ke langgar, di tangah jalan tuh ada orang nang mengganggu inya, nang menyakiti inya, nang apakah? Nah, boleh inya kada ke masjid jua. Nang ke-27, layaliz zafaf fil maghrib wal isya. Nang ke-27 adalah malam pengantin pada maghrib dan isya. Pengantinnya sibuk maghrib isya itu, macam-macam diurusnya lagi, masih simpun macam-macam kalau maghrib isya itu, nah, diuzurkan inya kada berjamaah. Nang ke-28, as-sa'yu fi istirdadi ma yarju husulahu. Nang ke-28, berjalan pada mengembalikan sesuatu yang dia harapkan hasilnya. Contohnya, inya nukar barang, kitab, buku misalnya, atau tapih, baju nukar. Begitu sampai ke rumah, baju ini periksa, oh, ada rabit. Ada rabit baju ini. Atau periksa kitab, ada nang rusak kitabnya. Itu harus segera dikembaliakan. Jangan kaina-kaina mengembaliakan nih. Amun aku mengembaliakan ini, orang kamat dimapa, biar ha kaina sampiyan sorangan aja. Yang penting kembaliakan dulu ini, supaya urusannya biris. As-sa'yu fi istirdadi ma yarju husulahu. Nang ke-29, a'ma lam yajid man yaquduhu muhtasiba, nang 29 adalah orang buta nang kadada tukang tuntun nang gratis. Orang buta nang tukang tuntun gratis kadada. Ada bebayar menuntun. Nah, bolehnya kada dituntut Jumat, kada dituntut jamaah. Tapi kalau orang buta tuh ada aja nang menuntun, tetap inya dituntut sembahyang berjamaah dan Jumat itu. Nang ke-30, sur'atu qiraatil imam ma'a but'i qiraatil ma'mum. Nah, nang ke-30 adalah ancapnya bacaan imam serta lambatnya bacaan makmum. Kita ini lambat bebacaan, lambat bebacaan. Imam tuh laju banar sidin. Nah, kita baik sembahyang surangan hanya di rumah. Kama qala sahibu Safati Zubad, wa uzru tarkiha wa jum'atin matar, wa wahalun wa syiddatul bardi wa har, wa maradun wa atasyun wa ju'u, qad zahara aw ghalabal huju'u, ma'attisa'i waqtiha wa uryu, wa aklu dhi rihin karihin nai'u, illam tazal fi baitihi falyaq'udi, wa la tasihhu qudwatun bi muqtadi. Nah, hingga situ ahaqqun nas bil imamah. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nas'aluka al-afiyata wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina min dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka khairan ma sa'alaka abduka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sta'adzaka abduka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.